Вайна хаа деза, и ялсамане еза-езачарна кхоьллина ца хилар хаа деза вайна, бусалба вежарий. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аша сихо елаш, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а оьццул шуьйра хила йолуш йолу эцу ялсамане. Эцу ша шу дуьгун долуш долу Ӏамал-Ӏибадатан сихо елаш. Сихо елаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча вай дуьненан хан тӀех кӀеззиг йо, йолу дела, кечам балбина АллахӀ Дала вайн кху латта букъ тӀехь хан ца елла дела, сихо е боху. Кхечу аятангахь: «سابقوا». Ялсамане мелла лакхара даржаш даха гӀерташ, мелла ша реза ван гӀерташ, шен гергара гӀерташ, эттехь къахьегарций, вовшех къийсамаш белаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта ялсамане ю иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, еза-езачарна кхоьллина ю боху. Ца боху дера. Хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна лелаш хила волуш волчун ю боху. Ца боху. Маларций, кхидолчуьнций хьо ваьлла лелаш хилчарна хир ю боху. Ца боху. «أعدت للمتقين», латта букъ тӀехь шех кхера хила болчарна, царна кечйина ю ша боху и ялсамане сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай дуй те эцу ялсамане тӀе кечам беш? Вай эцу ялсамане тӀе боьдуш хила болуш болу некъахь дуй те? Я кхечу некъа тӀехь ду те вай? Вай догӀмашна хьесап дай вай? Вай хьоле хьовсий вай, бусалба вежарий?